Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Nikeming da·alni katta ba kobolde ian angna ba chingni noktangna namen dukni ong·enga. Mainanoba na·song je mandeko na·song screen-o nikna gita man·enga, ia mandean angni nogipa Basanti Momin ong·a. Nikeming bia mijal salni bako bia 11 bajirangonin bia nokoni fishing competition-ona iangaha. Nikemingnade fishing competition iangaoni bia da·onaba nokona nabakujaenga. Bano dongenga, bano cha·enga, chinga iani gimin name ma·sija. Bina phone ka·oba battery-rang dongjahagonmo, switch off naijok, bia battery dongjana nangaha, maina bini phone-de battery an·ja. Uni gimin chinga biko battery dongjahani ka·donga. Nikemingba chinga ong·gija dakede chanchija, indiba bia gisikni gita bilsokja, ba gisikni gita chu·onge chanchina gita changja. Uni gimin bia mande bang·tingtingani a·sel bia re·banarang changjahagon. Haida ma garirang man·bajaen sokbajamo ukoba chinga ma·sijaenga. Nikemingnade ramarango banobarang cha·agri ringagri ja·a chi·barangko nikode saobarang gate ra·bajolpachina na·simangkoba mol·molatenga. Nikemingnade aro na·simang nikenchim ong·a ong·ode bachiba gipin songrangchi nikenchim ong·a ong·ode na·simang ia angni screen-o on·atenggipa contact number-ona na·simang angna ka·emingna uiatna gita man·gen. Ba ia chingni angko ma·sigiparang na·simang ia song area-rango nikenchim ong·ode na·simang rime ra·bajolpachina na·simangko mol·molatenga. Maina ian angni nogipa Basanti Momin ong·a. Anga jekon screen-o na·songna on·kame donengachim, ian angni nogipa Basanti Momin ong·a. Nikeming bia nokona mijal fishing competition iangaoni da·ona kingkingba nokona sokbajaenga. Chinga bano dongenga, bano cha·enga, bano roenga, mijatamoni chinga maming kobol dongjaenga, maina phone ka·oba, bina phone ka·oba man·jaengamo, switch off ong·enga. Uni giminsa ia video-ko anga na·simangna tariatenga. Saobarang ia angni nogipa Basantiko na·song nikenchim ong·ode, na·simang angna call ka·e uiatpabo ineming anga na·simangko mol·molatenga. Nikeming da·alni video-de iasan ong·aigenok, nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.